mawluttu hi dingin ka doisaknau ka vak lan u. WCO te haw hin zia gual ah kochuam sung ah, kochuam dan thiang ah pawsal nei a um tak ahileh, khanglaite haw tilkhona ti in doisakna thilpiak hi paisa 5000 hi ka pe sek u. A khawpi la hung neina ding ahin, la khanglai chanpite'n ka hun kipâkpi ma mau hi. La phung channa'n mite â dingin malsawmna nu hung hinla, chung Pathian in la chiana taphot in hun malsawm zing ta hen. Haumang Chairman, Joyce Tingthianlem Secretary. Zia hi Mercy in ei lâkpi le phan ei. Ka chung Pastor WYCO Sikal, Mister Thanglemlal Chairman, Mister Khaiminthang Secretary. Zia hi Mercy in hung lâkpiak intin, i chu ka hung chaina ngal ding e. Ei lungsaktu i biakpa Pathian chung kipâk thu ka gen a. Tuni hun a hin, ka ni Mercy hi ken le i kochuam dan thiangtho ah pasal a nei theina ding hi ka kipâkpi ma ma zing a. Ken chu bawl thei dang ka nei pua, ka aw ka hung, ama â ding ah a program ni ka aw ka hung piak hi tilo hi bawl thei dang ka nei pua. Chuleh tuni la ka hung sak ding hi aman a hung gen a, a la hung doi tel a, zia chu, Chia inla bawi, lungheilo in ti la hi, zia la sak sung in amaute gel le hung ding leu, nungâk sung ah ka vak ding khawm tawmna diu le hung hita ding ahi ziakin, Chia inla bawi hung tilo ding ka hi tuni, ka ni hi zia khan ni hung ti mai ing ka tin, ei la hethiam unla. Sang. Chanu suapi tha thei dingin i um a, zia kawmkâl ah chu haksatna khat um nalai hi. Khawvel ah hin paisa in thu a nei a, khangthak khanglai tamtakte haw zia gual ah dan thiang ah zi leh pasal nei a tup zing lai u, a zo lo tampi um ahi. Hi chu nu leh pate kiang ah ka gen ut chu, i custom i chawn dan chi hi ti, ahinla, sum leh pai, man leh mual i ti diam, kei chu dan leh mual he bukim le kei pua. Zia haw hi a thu in a paisa'n sutawm thei le hen, khanglai tampi in zo lo ding kuama um lo ding ahi ti ka gen ut ahi. Insung ah i hung lut phat leh, zillai tampi um ding ahi. Tu zingkâl hun ah, tuni hun ah ken ka gen hi kim lo ding ahi. Ahinla, kidoisakna i ti diam, zia gual a i hung kimang ding ah i kidoisakna tamlo cha hung sulang ing ka. Um lo ah pat in um in la hung siam a, taksa hâtna, damnate, hisêlnate haw tawh, ngaituana, pilnate haw la hung pia, hi tiang ah Lalpa, pasal nei ding ah thadok thei ka um tâk ziak un le a vêl in a kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Ka la hun khat bang zek zo kit in, mopa ti ti, mopa ding Pau Lemlian. Pi leh pute haw lungdamna tak leh, pi leh pute haw ka kipâkna, ka kipâkpinau thu hun ahi, ti hi, tu sun hun ahi, ka vak tak la, ahi. Keu insung a, i tabang malsawmna ka chante haw jal in a masan Lalpa chu lopina chang hen la. I thugen le ka thim pua, ka nau Mercy hi a mazonte â ding ah mo pha, minu pha hung hi dingin, Pathian in malsawmna pe intin. Kipâk in ka sa, ei mi zia tawhbang Pathian mapuina jal ah, chanu thadok thei ding ah Pathian in mal ei sawmte chungchâng in le Pathian kiang kipâk thu ka gen a, mipi kochuamte, u leh nau hung khawmte, ei lainate chung in le a vêl in kipâk thu ka hun gen a. Ahi'n kei insung hi la hetsau hi, mi tam tak in, tian chanu mo a thadok thei ka um hi, kei le ka kingaitua tak leh Pathian lam ah hin tinlo ka kisa ma ma, Pathian malsawm tâk le kei puai ti hi ka kingaitua dok sek ahi. Ahi'n, tuni hun ah nangma mipite leh kochuamte pauchapna jal leh hepina jal ah keima ka chanu thâkna chungchâng ah mi zia la hung khawm u, la hung kipâkpina chung un a vêl in kipâk thu ka gen a. Nêk le châk hi hen la bang hile le, kisûm lo in lam ah le, unaute'n an nêk khawmna nei ve tiu a, a nêk thei dan dan in nei tin uh, mipi chung ah kipâk thu genna chu hi chu, keima'n mi kam thiamlo ka hi, mipi âng ei le ding kha bêk bêk lo ka hi, pulpit nasan ei ding kha bêk bêk lo ka hi, ka kochuamte dong le chun uh he ma ma tin uh. Zia ka chun, tuni kei hun ah ka hung din law zing thei hile, Pathian jal ah, mipite leh Pathian jal ah malsawmna ka donna ziak ka kipâk ziak ahi ti kha mipite kiang ka hung hetsak hi, ka kipâk hi chan chu ta. A masapen in City Bul hun hoi hun pha ei pia, programte a thu mai a i gente haw a tak tlang thei a, hun bulte pan a tawp lam tiang tung thei ding a ei mai puitu Pa Pathian min chu chawihoi in um hen lang. Tuni hi kipâk thu tilo hi gen ding dang, kipâk thu ngen in thugen hung chai ing ka tin, ka gen khâk lo le um mai thei di hi, ka gen khâk lote le la chung ua kipâk bek ka hi ti hi a bul in ei la hetpi unla. A masapen in ka nu leh ka pa chung in kipâk thu ka gen ut a. Tuni ka dinmun tiang tun thei ding ah, nausen tui zik ka hi a pat ah ei leh enkoltu, taksa lam hi, thagau lam hileh, bangkim ah ei support tu ka nu leh ka pa, amau chung in kipâk thu ka gen masapen a. Chun, ka suapite, ka ute hi, ka nau ahi, ka mo ahi. Tuni hi tak ah kei tak ah ka um thei ziak ka ute jal ahi ti, amau, ka ute a chung un amau chung in kipâk thu ka gen ut dik a. Tuni hi ka dinmun uh ka insung uh chu hetsa hi inla ka ute'n thei kam kam a suapinu un ka lunggel ka tupte ka gente haw hi ei hetpi ua, ei mualphosak ut pua amau hin, ka ute hin, sum leh pai bangkim ah hin tha leh zung hileh ka ute hin, ka nu leh pa hatlo nung hileh le amau in a suapinu hi ei chawihoi u. Ka ute a chung in amau chung in kipâk thu ka gen a, chun zia lo ban ah ka pi ka pute hi, ka ni ka gangte hi, sum leh pai hin tha leh zung hileh ei sawmdawl to u, tuni tiang ah tak dinmun hi lu thei ka um in, ka pi leh ka pu tawh ka ni ka gangte haw jal ahi ti le amau chung in le kipâk thu ka gen kit a. Chun, tuni ah program lawtin theina ding ah hung kalsuante, keu in ka chialna mawl takteu haw ngaikhawk ah tuni la hun man takteu haw paithâkteu kina ding ah la hung zik a len, no zik a hung tute jal zik a program lawting thei hi ti ka mu ziakin na chung un le kipâk thu ka gen a. Chun a tawpna ka khanglai chanpite, tuni ka khanglai chanpite'n ushers na fel tak ah ei sep piak ziak u tuni hi a hung khawm mipite hileh keu hileh, fel tak ah bukim tak ah chu thei, nuam tak ah tak hi hun mang thei hi ziak un ka khanglai chanpite chung in le kipâk thu ka gen a. Ka khanglai chanpite hi thilpiak neu khat ka piak ut a, zan hin ka hun chai ka. I thuai ma ma hile hung na deisakna ziak ua, tuni a ko nung piakna tung ua, saptuamte hi en lan, insung mite hitaleh, na tung ua kipahthu kong gen a, tua chiangin, hibang a kipahhuai Mercy nung piak uh ko zong ka kipaknau suklat sam ut ka hi man un, tuni a ngaina paikhawmte tengteng zing ni chiangin, Tualnuam lam ah, ko in lam ah zong, nung kipahpi sam ding uh Pathian min a kong chial hi en aw, kipak ing e. Tuni hun a program matna hun mang zosia, chung in le kipâk thu i gen a. Pastorte haw hita hen lang, lasate haw hita hen lang, chuleh pu lamte haw, pute haw kiang in le kipâk thu gen a, pha tak mai i le genpiak ua, malsawmna tamtak lei piau a, malsawmna chau hilo in thilpiak in le tamtakte haw thilpiak i gense lo ding lawi leh phaite haw hita hen lang, zia tak mun ah hita hen lang, reception lam hita hen lang, thilpiakte haw le ei pekhawmtute zosia chung in le kipâk thu i va gen a. Chuleh, tuni hun a la ei sakpiakte nau Mary hi, Linghuai hi, amau chung in le kipâk thu i va gen hintin, chanute hiu a, nêk ding dawn ding ei bawlpiakte haw, tha leh zung seng zosia, tuamvaite haw chung in le kipâk thu i va gen kit a. A tawp lam tiang tung thei ta ding ah i mai puitungtu Pathian kiang in kipâk thu i gen ahi. Dan a khan ka gen hetmil khat a um a, Thangvung numeite, insung in chên siam lo, kuama um lo hi ti kha, tuni a hung taikhawmtute hin i het u, tuni a i mo thâkdaw ding nu, ka ni Mercy in le in chên a hung siam ah, taksa leh thagau ah nu lawting tak mai ahi theina dingin doisakna a vêl a vêl in i lan uh hi hen lang. Ka kipâk hi, Lalpa'n lopina chang ta hen. Hung khawmtute zosia leh program mangtute zosia, panpi ngaite panpi, kithuapi ngaite kithuapi, kipâkte kipâkpi zel thei dingin Lalpa'n le hung malsawm hen ti kha ka doisakna sâng pen ka hung lan ahi. A ding thei thei ding hitin uh. Lungsiatna leh hepina ka mau ei pui Pathian. Lalpa, tuni hunte hun hoi leh phat hoi lei siam piak a, ka chanu nu nungak Mercy Maneiphal, doisakna tamtak tawh, buaina bangma umlo ah, nangma'n hun ka hunteu mang zo thei ta, ka mau lei pui ah la doisakna lei chansak ziakin ka kipâk ua, la kiang in kipâk thu ka hung gen uh hi. Lalpa, ka programteu a kichai phat tak leh, in neite'n an nêkkhawm ding ti in an kuau siam uh. Zia ante chu Lalpa, la maljawlna tamtak dong pum ah ka nêk ua, Lalpa, ei susia thei le ei subuai thei tamtak lak ah, nangma'n ei sukthiangtho piak dingin ka Lalpa Jesu Khrista min in la khut in ka hung lan ahi. Ni Mercy thakna. Voksa gil hung de ke. Voksa pok hi.